calon Parti Bersatu Sabah bagi kawasan Dun Ejuk Tandik ingin mengungsikan visi dan misi perkhidmatan yang bakal saya laksanakan jika sekiranya diberi mandat untuk menjadi wakil di kawasan N7 Tandik ini. Slogan saya ialah mencabar kemustahilan, mencapai kesejahteraan. Itu adalah slogan yang saya amat suka dan saya kira slogan ini amat bersesuaian sekali dengan keadaan sekarang yang serba mencabar. Di dalam misi ini saya telah menggariskan 9 misi dan visi yang kita mesti laksanakan menjadi trust kepada perkhidmatan kita sebagai wakil rakyat di kawasan ini. Yang pertama sekali ialah kita ingin memastikan manifesto ini mulai berhasil. Segala manifesto yang kita gariskan itu, yaitu sebanyak 5 manifesto, akan mulai berhasil dalam tempo 5 tahun. Maksudnya tuan-tuan, dalam satu penggal itu, segala manifesto ini sudah mulai kelihatan berhasil. Ini adalah iltizam kita. Dan jikalau kita tidak dapat mencapai manifesto ini, berarti kita gagal menjadi seorang wakil rakyat. Dan manifesto ini adalah sesuatu yang penting dan mesti kita laksanakan. Ianya bukan seperti kata pemimpin lain yang manifesto itu bukan kitab. So, saya dalam iltizam ini sangat yakin bahwa dalam tempo 5 tahun, apa juga yang kita rancang dengan begitu teliti dan rancangan yang tepat, saya pasti dia mulai berhasil setelah 5 tahun kemudian. Perkara kedua, saya bertekad untuk meminimumkan kerenah birokrasi dan protokol dalam perkhidmatan sebagai seorang wakil rakyat. Saya tertarik dengan perkara ini karena banyak pengalaman yang kita nampak seolah-olah rakyat menghadapi satu halangan birokrasi. Ini menyebabkan mereka sukar untuk mendapatkan perkhidmatan sama ada dalam bentuk aduan, pertanyaan maupun penyelesaian. Kita coba untuk mengelakkan protokol yang keterlaluan, karena ini juga boleh menjadi satu penghalang antara rakyat dengan pemimpin. Perkara nomor 3, tuan-tuan, saya memastikan masa perkhidmatan pejabat wakil rakyat sekurang-kurangnya 2 kali seminggu. Perkara ini menjadi satu keutamaan kepada saya, karena selama ini kita melihat bahwa ramai orang mengeluh dan tidak berpuas hati karena mereka tidak dapat berjumpa dengan wakil rakyat. Mereka mengalami kesukaran untuk berjumpa dengan wakil rakyat. Yang ada hanyalah pegawai-pegawai wakil rakyat. Jadi keluhan-keluhan seperti ini banyak kedengaran. Dan pengalaman yang lalu saya telah melihat bahwa perkara ini memang betul. Dan dalam iltizam saya sebagai seorang wakil rakyat, saya menyediakan perkhidmatan pejabat sekurang-kurangnya 2 kali seminggu, kecuali atas sebab-sebab yang tidak dapat dielakkan seperti mesyuarat-mesyuarat penting kerajaan ataupun persidangan Dewan Undangan Negeri. Perkara keempat, tuan-tuan, saya beriltizam untuk mensasarkan perkhidmatan yang cekap dan pantas. Perkara ini adalah berkaitan dengan persoalan berapa cepatkah seorang wakil rakyat mampu menyelesaikan suatu masalah atau aduan rakyat. Perkara ini seringkali kita kedengaran. Kadang-kadang dijanji dan terus rakyat menanti
sehingga penyelesaian sehingga setahun 2 tahun pun tidak kelihatan. Sekarang ini kita perlu mengubah keadaan ini. Sebenarnya rakyat bukan bosan kepada sesuatu kerajaan, tetapi mereka bosan kepada sistem penyampaian perkhidmatan yang tidak cekap dan pantas. Saya coba memastikan agar saya mampu menyampaikan perkhidmatan dengan pantas, termasuklah memikir di luar daripada kebiasaan yang biasa. Inilah yang dikatakan berpikir di luar kotak biasa. Kita kena keluar daripada perkara-perkara yang biasa, tetapi tidak menyalahi peraturan dan undang-undang. Saya pikir seseorang wakil rakyat boleh menjadi seorang yang lebih kreatif, boleh mengubah sesuatu menjadi yang lebih cepat, pantas, dan rakyat menerima perkhidmatan yang secepatnya. Tuan-tuan, perkara yang kelima, saya beriltizam untuk memecahkan halangan minda dan menampilkan potensi diri, khususnya di kalangan golongan muda. Perkara ini adalah satu yang mungkin orang mencoba mempetikai. Apakah kita mampu mencapai perkara ini? Tetapi tuan-tuan, saya pikir ini bukan sesuatu yang mustahil. Dan sudah tiba masanya di Tandik ini kita akan coba mencari sesuatu perkara yang baru. Dan saya akan mewujudkan klaster bakat ini untuk mencungkil bakat terpendam, sehingga dia boleh menjadi seorang juara ataupun bakat ini mencapai taraf antarabangsa. Dan saya yakin ini kita boleh buat karena kita tahu bagaimana mencapainya. Melalui pengalaman dalam khidmatan dan pentadbiran, kita tahu bagaimana kita mencari rantaian-rantaian pengurusan yang mana ini berkaitan dengan prasarana, keuangan, dan juga pengurusan tertinggi. Tuan-tuan, perkara nomor 6. Saya bertekad untuk memperkasakan sektor pertanian, peternakan, dan nelayan. 3 sektor ini adalah nadi utama di kawasan N7 Tandik. Kita coba melonjakkan sektor ini menjadi lebih energetik. Kita coba pacu sektor ini menjadi lebih berdaya saing dan menguntungkan. Kita akan memperkasakan sektor ini melalui pewujudan klaster ekonomi, yaitu klaster yang boleh merancang bagaimana kita bertindak untuk memacu sektor-sektor ini melalui rangkaian pengurusan tambahan fasilitas seperti jalan raya, sistem pengangkutan, internet, dan sebagainya. Jadi melalui pewujudan klaster ekonomi ini, tuan-tuan, dia boleh meningkatkan sektor perniagaan. Oleh karena sekarang ini pertanian adalah perniagaan, maka kita akan memikir perkara-perkara yang fokus kepada peningkatan ekonomi di dalam keluarga dan akhirnya menjadi skala yang lebih besar. Dan dalam hal ini, tuan-tuan, kita pastinya melibatkan golongan belia yang mana berminat di dalam 3 sektor ini. Saya yakin karena kita telah kenal pasti apakah sektor-sektor di dalam 3 ini yang boleh menghasilkan pendapatan yang lumayan. Jadi inilah yang kita panggil sebagai memperkasa dan memacu sektor pertanian, peternakan, dan nelayan. Karena nomor 7, saya ingin meletakkan kepentingan, yaitu pemantauan yang ketat dan penyeliaan yang begitu rapi kepada program dan proyek yang dirancang. Kita tidak mau perkara-perkara yang dirancang itu menemui kegagalan. Kita memastikan sesuatu proyek mencapai objektifnya. Kita pastikan satu program itu membuahkan hasil yang sepatutnya. Ini kita boleh buat melalui piloting project. Piloting project ini bukan hanya berkaitan dengan pertanian ataupun sektor ekonomi, tetapi
dia juga dalam bentuk program pembangunan minda. Jadi tuan-tuan, ini memerlukan satu creativity, tetapi saya percaya dengan gabungan tenaga dalam berbagai bidang dan termasuklah golongan profesional, usaha kerajaan dan sebagainya, saya percaya perkara ini kita mampu capai. Perkara nomor 8 dan kedua terakhir ialah kita berusaha gigih untuk memantapkan budaya setempat, yaitu melalui galakan dan aktiviti budaya, khususnya golongan kanak-kanak, remaja dan belia. Karena ini tentuan mempunyai kaitan dengan pelancongan. Dan sekarang ini sektor pelancongan merupakan sektor yang mempunyai masa depan yang sangat baik. Tetapi tuan-tuan, sejak beberapa lama yang lalu sektor pelancongan agak merundum disebabkan oleh masalah COVID-19. Sekarang ini kita perlu memikirkan bagaimana kita memacu semula kadar perkembangan sektor pelancongan ini, termasuklah pembangunan budaya. Karena saya percaya pembangunan budaya setempat mampu menarik pelancong domestik dan antara bangsa. Jadi perkara ini kita boleh laksanakan melalui beberapa prasarana yang kita pikir kita mampu mendapatkan peruntukan-peruntukan daripada kementerian yang tertentu, seperti pengujudan balai budaya dan galakan kepada pengembangan musik dan tradisional serta pembudayaan bahasa dalam setiap kaum di tempat ini. Tuan-tuan, perkara yang terakhir ialah saya ingin memastikan di dalam perkhidmatan saya sebagai seorang wakil rakyat, saya pastikan menerbitkan satu buletin. Buletin ini tuan-tuan diterbitkan 2 kali setahun, yaitu 6 bulan sekali, untuk memuatkan segala perancangan dan menyatakan aktiviti-aktiviti kita yang dilaksanakan, yang dirancang, sedang, dan telah dilaksanakan. Dengan cara yang demikian, saya percaya bukan hanya rakyat melihat aktiviti seorang wakil rakyat, tetapi rakyat juga dapat melihat kemanakah perginya peruntukan yang sepatutnya diberikan oleh seorang wakil rakyat melalui spot grant, dan apakah hasil-hasil yang telah dicapai dalam setiap tahun. Ini adalah serupa seperti KPI ataupun satu daya ukur seorang wakil rakyat di dalam perkhidmatannya sebagai penjawat, seperti penjawat awam, yang mana tugas seorang wakil rakyat dapat diukur dan dapat dilaksanakan seperti di tempat-tempat yang lain. Jadi tuan-tuan, di dalam 9 visi dan misi ini, saya percaya dengan kemampuan dan kerjasama kita, ini dapat kita laksanakan, dan saya rasa tidak mustahil untuk dicapai, dan ianya mampu berhasil dalam tempo 1 penggal. Terima kasih. Saya percaya bahwa ini bukan manifesto atau visi yang hanya sekadar angan-angan, tapi ini adalah iltizam, dan mengikut pengalaman kita, ini adalah mampu kita capai. Saya yakin dan kita pasti berjaya. Terima kasih.